abirta kelang arat do-an pen sitame nelitum Duarbagori Press Club ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum dak Duarbagori Press Club pen nelitum pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang niphai 24 aningve, Talitang Roger Ronghang, Golaghat District kachihoilo ladak Karbi Anglong lo, Karbi Anglong lapen Golaghat adak along, Golaghat District pule pudet ta choklo. Halaso along, Roger Ronghang alangli apran kedam along, je pangthek thekthe atum apran armudet aphuthak nelitum dak Duarbagori Press Club klembangphu lapen nelitum aklembang atum haladak paledun pen halaso ahut je news ke-en ahut je haladak kachetong arat atum aphan karju ahut je ahem asor aphan ta kepachini aphan lapu karjupon ahut halaso karju ahut inut banghini atum abang halaso a-comments along je halaso karju pen haladak kethakdun pilo nelitum aphan arjuno, hapule arjumot bo halaso inut banghini atum kethakdun do sitame halaso akechokche kethang ave sitame laso along inut Karbi Anglong Autonomous Council along klembangphu mate non kechobom EM Surjya Rongphar alangli neli alangliphan la-an a-comments tokji pu alam nelitum pudamde lapen alangliphan monthidamde sitame alangli keklem kedam je mesen je jutang jubat lapen danglok social media along sitame alangli keklem kedam kemesen asonsi nelitum theklong. Sitame lason a-comments piji pu alam abang nelitum chinidamde. Sitame alangli lasonsi pulo je ingcham a-reporter lo pusi alanglitum halaso ahut kipu. Lasi laso kipu abangke alangli chokchepiklo pusi nelitum Duarbagori Press Club pen ke alangliphan jongdamji. Lasi alangli lapu kepudunde nangji pulo. Athe alangli inut EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council along alangli kechari abangphu pute alanglitum je keduk kesung along alanglitum kerapdam kachepaduk along alongsi alanglitum abangke ahirjume si pidun nangji ma pusi nelitum abangke kemathadam. Lapen alangli lason ba comments abangke pipedet si me pu abang. Athe haladak Karbi Anglong la press atum le haladak ledunde pute kosonsi birta aphan ke kepacheng, kepangdak thekpo ma. Je haladak public atum dolo, je police atum ta nangle tong thekthelang. Sitame media atum abangke ledun-etlo. Ledun-et pen haladak news ke aphan kepangdak ahut je lason alam nangkepudun pu abangke nelitum Duarbagori Press Club abangke pen abangke alangliphan sitame diya nangchohang nangji pusi nelitum ahin pen ke alangliphan sodak pen pupon pachinipon pusi nelitum ahin pen abangke alangliphan pachinilo. Oh, kardom Karbi Anglong arat do-an, aphrangsi nangtum kadokave nelitum news kelang lapen birta kelang do-an arat nangtumphan kardom pajirlo, lapen nelitum Duarbagori Press Club kadokave dak president, secretary lapen kadokave member do-an pini kachingrum, labangso alamthe nangtum rat atum klardak pen chini nangji, labangso alamthe thanthe aphrang nangtumphan Duarbagori Press Club pen kardom pajirlo. Kardom. Lasi kenangsot nelitum pini tongsekot pen press meet kedo nangkok mate pherangke amei kedo nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang tarik 14, 24 aningve, halabangso aningve Golaghat District lapen Assam, Assam lo Golaghat District lapen Karbi Anglong, labangso chehoinot along, halabangso adim along itum Kalitang Roger Ronghang aphan baji 8 apor alangphan apran armudetlo. Lasi labangso pen itum aphan tongsekot pen birta nangpale pen ajok itum Duarbagori Press Club atum pen kadokave itum methang ahem chi-o pen dunlo. Labangso kedun pen itum hadak news enlo. Lasi labangso news enbom ahut athe haladak kadokave arat aphan ta itum konat pensi kedam, konat pensi kevang, lapen kopi koson, la klardak alam kachini aphansi nelitum news enlo. Lasi lapuson ahut nelitum news enbom ahut haladak nelitum logo pen keton do. Labangso keton ahut abangke hala ahem asor abangke kachirubloklo. Setame lapu atum abangke kaprek aporial atumlo, arong arong asor lo, lapen hapu ta arong asor lo. Amatsi arong asor aphansi arjulo hem pen ko-an aporsi kebar ma, ko-ansi kedam ma, la detail kachini aphan itum arjuponlo. Labangso karju ahut je logo abang jitia hala ahem asor angken purichit. Mane rat atum chini nangji pura lahenlo ahem asor lo pu rat atum chini nangji pusi nelitum dak logo pen nangke paklang nangkok. Laso apor ahut labangso along nelitum aphan comment nangkepidun do, akehai Surjya Rongphar, alangli ke Medicare EM lo, Karbi Anglong Autonomous Council lo. Lasi alangli nelitum aphan puja alangli jongvetve, kejong ta reporter atum ke aphu tarlok ave, lapen reporter ingcham pusi nelitum aphan nangkepu. Lasi labangso alam nangtum Karbi Anglong arat atum ta nangtum munthi tha, labangso alam mesen ma, hengnodak ma, nelitum aphan nangkepu jumesen ma, junodak ma, nangtum rat atum nang sai no. Seta nelitum kachini ateng pulote kar, ilitum ke, nelitum det lapu kali, Reporter pulote India along kedo-an reporter aphansi reporter pulo. Lasi alangli reporter amajakong lake nangtum rat ta chinilo, four pillar. Labangso alamthe nangtum kadokave ta chinilo. Lasi lapuson netum aphan nangkipu abang ke netum ning dukpik, netum Duarbagori Press Club det lapu kalilo, netum media atum an, reporter atum an abang ke ning dukpik. Lapuson apotsi nelitum pen sodak pen kepachini akehai, Surjya Rongphar EM, Media EM, alangliphan netum jasemet netum kipu abang lahelo, alangli aling pen sitame alangli je amethang rat aphan alangli chipubirvek nangji lapen reporter do-an aphan lake alangli chipubirvek nangji. Athe